Құрметті Мұхаммед Қалыч Шакевич, жақында президентіміз Сооронбай Шарипович Ошто жиын өткөріп отқанда бір топ жетекшілер ұқтап жатты. Ошоларға қандай чара көрілді? Бұл сұрау. Қату чара көрілді? Мен ойымша жұмыстан босатыш керек. Уақыты кетіп. Шынымен ал 3 күн бұрын болды, кеше өткен бері берді ол отасыз. Ананы видеосын көрелі, көріп. Видеосын көрсе. Ал ұятты іш болды өзі. Себеп президентменен көрішем деген Қырғызстанды жараны бір мезгіл, бір топ мезгіл толқынданып көрішкенден кейін бір мезгіл сүйініп жүреді де президентмен көріштім деп. Саламатсыз, құрметті депутаттар, құрметті тыныштық Ибраимович. Сіз айтқан мәселе бойынша осы жергесіндегі форумда құрметті Сооронбай Шарипович қатысқан уақытта біз видеоны қарап шықтық. Осы бір де жетекші құқтаған емес екен. Сооронбай Шарипович сағат 10-12 кешейін болды. Видеоның барын көріп шықты, бір дағы жетекші ұқтаған емес екен. Дұра емес мағлымат болып отады. Анан форум осы дағы түштен кейін дағы 3-4 саат уланған. Ошол уақытта ұқтап кетсе, әмі атқару билігі өкмет чара қолданып болыш керек. Үшін үшін көші бүгін айтып отқан мағлымат дұра емес. Сооронбай Шарипович уағында бір дағы жетекші ұқтаған емес. Рахмат.